Jo, leev Funke, leev Fünkche, leev Funkenfamillich, alles hät sing Zigg, so ist das diesjährige Sessionsmotto. Und eine der schönsten Zeiten auch im Leben der Funkenfamilie ist natürlich die Adventszeit. Und wie wird die Adventszeit quasi gekrönt? Durch den Adventskranz. Und der ist damals in Hamburg quasi in die Kirchen, in die Familien getragen worden. Es war im 19. Jahrhundert. Und wie heißt es so schön, sind die Lichter angezündet, erst eins, dann zwei, dann drei, dann vier. Dann steht das Christkind vor der Tür. Und ich zünde jetzt für uns zum ersten Adventssonntag die erste Kerze an, traditionell mit einem Streichholz. Am eeschte Sonndag em Advent om Dannekranz e Kääzche brennt. En Woch lang brennt et ganz allein, e Hoffnungsstäänche, zart un klein. De Kinder luure aandachtsvoll, wat nor dat Leech bedügge soll. Om Kranz, do bovven en der Eck, wat hät dat Flämmche för ene Zweck? Et brennt för inne noch em Draum, de Große künne selver kaum erkläre, singe deefste Senn un laache stell en sich eren. Advent es eimol bloß em Johr, 4 Woche Hoffnung, schön un klor. Noch kein Gewissheit, ävver Trus, et geiht wall doch all glöcklich us.